Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 2, êlan 1 truh kơ êlan 12. Hlăk Maria kkiêng kơ Yêsu ti Betlêhem, krĭng Yuđê, ênuk mtao Hêrôt kiă kriê, mâo phung knhâo knhăk mơ̆ng čar Ngŏ hriê kơ Yêrusalem, leh anăn êmuh: Ti anôk mtao Israel mrâo kkiêng? Hmei ƀuh leh mtŭ ñu blŭt êdah ti Ngŏ, snăn hmei hriê mpŭ kkuh kơ ñu. Hmư̆ klei anăn, mtao Hêrôt rŭng răng, leh anăn jih jang phung ƀuôn sang Yêrusalem msĕ mơh. Mtao bi kƀĭn mtam phung knơ̆ng khua ngă yang, wăt phung khua čih hră hlăm ƀuôn sang, leh anăn êmuh bi thâo ti anôk arăng kkiêng kơ Yêsu Krist. Digơ̆ wĭt lač: Ti Betlêhem krĭng Yuđê, kyuadah hlăm hdruôm hră pô ba asăp Aê Diê mâo klei čih snei: Kơ ih, Ơ Betlêhem krĭng Yuđa, ih amâo djŏ ƀuôn điêt hĭn đơ knhua phung ƀuôn prŏng hĭn krĭng Yuđa, kyuadah ih jing anôk khua kiă kriê Israel, ƀuôn sang kâo srăng kkiêng. Snăn, hŏng klei hgăm, mtao Hêrôt iêu phung knhâo hriê êmuh bi klă kơ hruê mtŭ anăn bi êdah leh. Leh anăn mtao tiŏ nao digơ̆ kơ Betlêhem, leh anăn mtă snei: Nao bĕ diih êmuh bi klă kơ hđeh điêt, leh diih ƀuh, lŏ hưn kơ kâo, čiăng kơ kâo ăt nao mpŭ kkuh kơ ñu mơh. Leh hmư̆ klei mtao blŭ anăn, diñu đuĕ nao. Mtŭ diñu ƀuh leh ti čar Ngŏ lŏ mtrang ktrâo êlan kơ diñu, tơl truh kơ anôk hđeh điêt dôk. Mtŭ anăn mjưh mtam. Ƀuh mtŭ, diñu hơ̆k êgao năng. Diñu mŭt hlăm sang, diñu ƀuh yơh hđeh điêt mbĭt hŏng amĭ ñu Maria. Diñu mbuôn kkuh kơ hđeh điêt, leh anăn diñu pŏk hip mă myơr, mah, êa hrêč ƀâo mngưi, leh anăn êa drao. Leh tinăn, hlăm klei êpei, Aê Diê mtă kơ diñu đăm lŏ nao kơ mtao Hêrôt ôh, snăn diñu đuĕ wĭt kơ čar diñu ti êlan mkăn.